Asy'ari wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Muhammad Asy'ari wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Al-Ansari Al-Qurtubi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Ali Asy-Syuhuni wa Syekh Mutawalli Asy-Sy'ari wa Syekh Wahbah Asy-Syuhaili wa Syekh Muhammad Quraisy wa Syekh Bisri Mustafa Ramadan wa ila jami'i masyayikhina wa masyayikhina wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat syai'ul lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken surah Al-Baqarah ayat 100 langkung. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ja'alnal baita masabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahhira baiti lit-ta'ifin wal 'akifin an tahhira baiti lit-ta'ifin wal 'akifin war ruk'as sujud. Wa idh ja'alna lan ini ngono nalikane ndadekaken sapa ingsun al-baita ing Ka'bah utawa panggonan ziarah masabatan ing dadi nggon bali linnasi tumrape menungso wa amna lan aman sentosa wattakhidhu lan padha gawe sira kabeh min maqami Ibrahim saking makom Ibrahim musolan ingkang dadi panggonane salat wa ahidna lan wis janji sapa ingsun ila Ibrahim marang Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail antahira yaiku padha nyucikna sapa sira loro baitia ing Ka'bah ingsun litaifina tumrape wong kang padha tawaf kabeh wal akifina lan wong kang padha iktikaf kabeh war rukani lan wong kang rukuk kabeh as-sujudi tur padha sujud. Utawa syaripun Baitullah Ka'bah ana ing Mekah iku dening Allah Ta'ala wis ditetepake dadi nggon ziarahe manungsa sak donya. Makam Ibrahim yaiku watu kang dienggo inci-incike Nabi Ibrahim biyen nalika ngadhekake Ka'bah. Uga ditetepaken dening Pangeran supaya para manungsa sakbadane tawaf padha salat sunah ana ing burine makam Ibrahim mau. Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail uga wis didhawuhi dening Pangeran supaya Baitullah Ka'bah dibersihake saking berhala-berhala lan reja-reja. Reca berhala patung. Dibersihake saking berhala-berhala lan reca-reca supaya Baitullah mau disediakake melulu kanggo ibadah tumrape para kaum kang padha tawaf, iktikaf lan salat. Muhimman perkara sing penting. Makam Ibrahim iku watu yakut saking swarga tunggale Hajar Aswad. Gedene kurang luwih 1,5 meter titik. Tegese dawae ambane lan dhuwure padha yaiku 1,5 meter. Saiki dikurung kanthi omah-omahan manggone ana ing sawetane Ka'bah. Meh-meh adep-adepan karo lawan Ka'bah. Pun setunggal ayat mawon. Asbabun nuzul ayat niki, asbabun nuzulnya ayat ini niku dijelasaken teng kitab Rubabun Nukul fi Asbabin Nuzul karangan Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Beliau mengendika seperti ini. Beliau dawuh kados ngeten.
Rawa al-Bukhari wa ghairuhu an Umar. Jadi Imam Bukhari dan yang lain itu meriwayatkan dari Sayyidina Umar. Terus Sayyidina Umar ngeten, qala ngendika sapa Sayyidina Umar, wa faqat rabbi fi salasin. Ideku, terus Sayyidina Umar, ideku iku cocok karo karepe pangeran dalam 3 hal. Jadi Sayyidina Umar niku dawuh kados mengatakan ideku iku cocok karo kehendake pangeran dalam 3 hal. Apa saja? 1, ketika niku Sayyidina Umar tanda, ya Rasulullah, lau akhadta min maqami Ibrahim musholla. Ya Rasulullah, mbok yo panjenengan iki ndadekno makom Ibrahim sebagai musholla, tempat sholat, maka turunlah ayat ini. Terus samatuni Sayyidina Umar usul marang Rasulullah, terus lajeng turun ayat ini. Ada 3 hal. Yang kedua masalah hijab, yang ketiga masalah istri Rasulullah ingkang cemburu marang Rasulullah. Boten kula jelasaken sing 2 sebab boten enten hubungane kali ayat. Kalau jelasakan yang tentang yang pertama ini. Jadi ada 2 versi riwayat. Tenggone mriki dikatakan ada 2 versi riwayat. Riwayat pertama niku saking Ibnu Abi Hatim lan Ibnu Mardawai, saking Jabir. Jabir ngendika kados ngeten. Kanjeng Nabi ketika melakukan tawaf, pada saat itu adalah pada hari Fathu Makkah. Jadi ketika Kanjeng Nabi tawaf pada waktu niku Fathu Makkah, Sayyidina Umar ngendika marang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, napa niki napa namine makom ayah kami Ibrahim? Apakah ini makom ayah kami Ibrahim? Terus Nabi menjawab, iya. Terus Sayyidina Umar dawuh, Sayyidina Umar usul, napa kok kita mboten ngadosaken makom Ibrahim ini sebagai musholla, sebagai tempat sholat? Maka Allah menurunkan ayat ini. Jadi ketika itu terjadi ketika Fathu Makkah. Fathu Makkah itu terjadi di bulan Ramadan tahun 8 Hijriah. Jadi kalau ceritakan kejadian ini waktu ini sebab mungkin enten perbedaan kali riwayat yang kedua. Riwayat yang kedua niku saking Ibnu Mardawai meriwayatkan saking Amr bin Maimun. Terus Sayyidina Umar niku meliwati makom Ibrahim, terus Sayyidina Umar tanggap marang Rasul, ya Rasul, bukankah kita ini sedang berdiri di makom kekasih Tuhan kita? Terus Kanjeng Nabi jawab, iya. Terus lajeng Umar usul, mengapa kita tidak menjadikan ini sebagai tempat sholat? Tidak lama setelah itu turunlah ayat ini, wa idh ja'alnal baita ila akhiri. Kita masuk ke bait itu sering kita maknani sebagai rumah. Wis ket SD kita semua baitun itu adalah bermakna rumah. Asalnya kita preteli baitun itu saking kata bataya bitu. Bataya bitu itu artinya ikut berdiam pada malam hari. Jadi bataya bitu baitan. Jadi bata itu artinya berdiam pada malam hari. Makanya ketika haji niku enten mabit di Mina, itu bermalam di Mina. Jadi saking kata baitun mabit itu. Jadi berdiam pada malam hari. Nah, jenenge omah yang namanya rumah itu adalah tempat berkumpulnya keluarga, tempat berkumpulnya anak, tempat berkumpulnya istri. Terus kayak mari metu teko dindi niku pasti mulai nang omah. Nah, menungso umumi itu ketika pagi, siang, sore niku mboten nang omah.
Karena mungkin dia bekerja di luar. Pada umumnya memang orang-orang manusia itu ketika pagi, siang, sore itu boten nang omah, baru balik nang omah wis bengi. Jadi makanya bait istilah baitun itu adalah berdiam pada malam hari. Nah, tentang tafsir Asy-Sya'rawi ini kita perlu betul. Baitullah itu dinamakan Baitullah itu sifat apa? Wa huwal ma'wa allazi ta'wa ilaihi. Jadi karena rumah itu dikatakan rumah itu karena kita manusia itu sering kali pada umumnya bermalam lek bengi ku mulih nang omah, turu nang omah, istirahat nang omah. Maka Baitullah itu juga menjadi wa huwa al-ma'wa allazi ta'wa ilaihi. Baitullah itu adalah tempat di mana seseorang kita itu istirahat di dalamnya. Sebab nopo terusane batas kunu fihi batas tarikun. Omah itu di dalam rumah kita itu istirahat. Batas kunu fihi batas tarikun. Watakunu fihi zaujatuka wa auladuka. Di dalam rumah kita itu istirahat. Di dalam rumah ada anak dan istri. Walidzalika sunniyat al-Ka'batu baitan. Begitu juga Baitullah itu dikatakan Ka'bah itu dikatakan Baitullah di annaha hiyal makanu allazi yastariqu ilaihi kullu khalqillah. Sebab Baitullah itu adalah tempat istirahat bagi setiap makhluk Allah. Maksudnya nopo? Umume wong niku lek wis kesel kerja, wis sumpek nang dalan, niku nang omah niku istirahat, ketemu anak bojo niku seneng. Dene lek ana wong kok mari kerja terus nang omah kok tambah sumpek, iki gak normal. Umumnya pancen nek nang omah ketemu anak, ketemu bojo niku seneng, terus istirahat, mengistirahatkan badan terus senang. Lha tapi nek ana wong kok tenggone balik nang omah kok tambah sumpek niki mboten normal, wong sing paling mboten normal. Sing normal nggih ngoten niku, balik nang omah niku seneng, ketemu anak, ketemu bojo iso istirahat. Lah, semono uga Baitullah. Tiang niku lek wis nang Baitullah, niku segala urusan dan problem di rumah niku wis mboten kepikiran lagi. Jenengan sing wis tau umroh tau haji sampeyan rasakno. Jenengan lak nang kono lak kerasa. Pasti kerasa. Ketika kabeh mulih niku pasti nangis. Ya kok wis mulih sih, aku gak kepingin mulih. Itu sebagai apa? Itu tempat istirahat. Karena apa? Memang kita ketika di Baitullah iku kita hanya eling marang sing duwe omah, yaitu Allah. Wis eling Allah tok, wis nang kono ibadah mangan kerja, ibadah mangan turu, wis boten mikir nopo-nopo blas. Jenengan sing nate umroh nate haji mesti saged ngerasaken kados ngoten niku. Karena kita di Baitullah niku seneng wis boten kepikiran nopo-nopo sama sekali. Lah, dari tahun ke tahun jumlah sing ziarah tenggone Baitullah niku semakin hari semakin bertambah. Niki kita saged bersyukur sangat nih, karena tahun ini jamaah haji dari luar Saudi Arabia itu sudah bisa. 2 tahun niki jamaah haji hanya untuk orang Saudi. Bahkan ketika tahun 2020 niku sing haji mek 1000. Tahun 2021 kemarin sing haji 1.000. Alhamdulillah saat ini sudah dijatah kali Saudi Arabia sing haji niku jumlahnya 1 juta. Biasanya itu yang haji itu kurang lebih 2 juta. Iki pancen iki lek boten dibatasi kali pemerintah Arab Saudi, boten nutut, boten cukup. Masjidil Haram ini boten cukup, maka dibatasi kali pemerintah Saudi. Alhamdulillah mungkin di antara sedherek kita sedaya enten sing dipanggil haji. Mugi-mugi kita sedaya saged haji saged umrah. Amin.
Nah, lanjutannya ayat wa idza'alna baitan. Jadi bait itu adalah rumah. Maksudnya rumah niku mangke kaya ngoten niku man. Masabatan linnasi. Ulama ahli tafsir itu berbeda pendapat tentang makna masabatan dan ayat ini. Lek tenggone Al-Ibris, masabatan dimaknani nggon bali, tempat kembali. Jadi masabatan lek tenggone tafsir Asyawi itu bisa dua makna. Makna yang pertama marji'an, yaitu tempat kembali, ay mahallu rujuin, tegese tempat kembali. Maksudnya tempat kembali itu bagaimana? Ada dua hal. Jadi jenengan lek umroh lek haji niku pasti pertama kali melakukan umroh wajib. Niku pasti. Kan ketika jenengan umroh, ketika jenengan haji kan gak mungkin umroh pisan. Pasti berkali-kali. Bukan mungkin umroh pisan. Mungkin lagi umroh mantu tahallul meneh umroh maneh, utawa umroh maneh. Jadi tempatnya kembali itu adalah Baitullah. Baitullah itu tempat kembali. Jadi maksudnya tempat kembali itu apa? Masabatan itu apa? Nggih uang itu balik-balik umroh. Kita lek umroh haji ya balik-balik umroh, balik-balik menjuru Baitullah. Ada juga yang berpendapat mahal musawabi wal muradu mahal musawabi. Yang dimaksud masabatan dan ayat ini itu adalah mahal musawabi, tempatnya pahala. Jadi nanggone Baitullah itu ada pahala yang tidak dapat diraih di lain tempat. Jadi hanya kan Baitullah niku pahala niku bisa dibawa, bisa diambil, bisa diraih. Di luar Baitullah boten saged. Tafsir Asyawi dikatakan seperti ini. Yanzilu minas samai mi'atun wa ishrun. Allah niku nurunkan rahmat tenggone fi'al baiti, tenggone Baitullah itu ada 120 rahmat. Situna lil ta'ifin, yang 60 itu untuk orang yang tawaf. Wa arba'una lil musallin, dan yang 40 itu untuk orang yang sholat. Wa ishruna lin nazirin, dan yang 20 itu untuk orang yang melihat. Jadi jenengan ningali Ka'bah tok meneng boten nate wiritan, boten nate napa-napa. Iku wis oleh rahmat, wis oleh ganjaran. Ningali tok boten napa-napa, itu sudah mendapatkan pahala, sudah mendapatkan rahmat. Ningali Ka'bah mawon. Sing paling akeh litoifin, orang yang tawaf. Maka jenengan ketika berada di Masjidil Haram itu lek nanggone masjid Rungkut Kidul, masjid Ngampel, masjid Pundi mawon, ketika masuk masjid kan disunahkan untuk tahiyatul masjid. Tapi ketika di Masjidil Haram diutamakan tawaf. Irangan sing ngatur umroh sampun saged tawaf napa boten? Wingi niku kabare sing saged tawaf niku hanya untuk sing umroh, ngoten. Karena masih pandemi dan wantun los. Tapi yang jelas sunnahnya ketika masuk Masjidil Haram itu adalah tawaf. Jadi memang di Baitullah ini, masabatan ini adalah mahal musawabin, tempatnya pahala. Seperti nopo? Jadi memang ada 120 rahmat yang diberikan Allah kepada Baitullah. Sing wong tawaf suida, sing wong sholat 40, sing wong ningali Ka'bah 20. Dan kita sudah tahu semua kalau pahala sholat di Masjidil Haram itu lebih baik daripada 2 rakaat sholat nang Masjidil Haram itu luwih apik timbang 100.000. Jadi bukan tanggung-tanggung satu sampai 2 rakaat nanggone Masjidil Haram dibanding nanggone mriki 100.000 iku jek apian 2 rakaat Masjidil Haram, dan itu tidak bisa kita temukan di tempat yang lain. Tenggone Masjid Madinah, lek terus Kanjeng Nabi sholatun fi masjidi afdhalu min alfi sholatin fi masjidiku ilal Masjidil Haram. Sholat nang masjidku, terus Kanjeng Nabi, Masjid Nabawi itu lebih baik daripada 1000 sholat
1000 sholat. 1000 sholat di lain tempat kecuali Masjidil Haram. Wa sholatun fil Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfi sholatin fi masjidahu. Dan sholat di Masjidil Haram itu lebih baik daripada 100.000 sholat. 100.000 sholat. Bukan tanggung-tanggung. Lanjutnya ayat masa batan linnasi. Jadi masa batan itu tadi dua versi. Tempat kembali bisa juga tempat pahala. Wa aman dan keamanan dan tempat yang aman. Kan zaman jahiliyah sini Masjidil Haram itu sudah menjadi tempat yang aman. Niku kayak zaman jahiliyah sini itu Baitullah itu sudah memang diagungkan. Kan begini dikatakan Baitullah itu bahkan al-baitu mu'azzaman fil jahiliyati. Fil Islami Allah. Di zaman jahiliyah Baitullah itu sudah sangat diagungkan. Bahkan ketika itu Simbato Jalalain sampai tingali. Bahkan ketika itu ono seorang pemuda, ada seorang laki-laki yang bertemu dengan pembunuh ayahnya. Jadi wong ketemu ambek sing mateni bapake. Ada iki ngerti lek iki mateni bapake. Sing mateni ini memang melayu nang Masjidil Haram. Karena orang itu masuk ke dalam Masjidil Haram. Pemuda itu memang gak gelem balas dendam nang jero Masjidil Haram. Masjidil Haram boten wuru, tapi mulai metu tak diteni oleh metu. Jadi zaman jahiliyah itu seperti itu. Padahal masih zaman jahiliyah, Islam belum masuk, tapi Ka'bah atau Masjidil Haram itu sudah diagungkan. Lah, saniki kadang-kadang itu harusnya ketika saat sampun Islam pun saya Islami, harusnya itu di dalam Masjidil Haram itu lebih memuliakan lagi dibandingkan di zaman jahiliyah. Tapi kadang-kadang saat ini itu lebih jahiliyah timbang zaman dia. Coba apa? Contoh, jenengan misalnya ono wong teng mriko ilang sandale. Marno niku sing nyolong sandal itu ngeten. Jadi sandale ilang engko balik nang gone hotel. Timbangane aku nyeker aku njupuk sandal sing keleran. Lho niki kan lebih jahiliyah daripada masa lalu. Sing biyen ono wong kabeh mateni, wong sing mateni bapake terus melayu, wong sing mateni melayu nang gone Masjidil Haram, gak gelem mateni sebab dia menghormati Masjidil Haram. Terus sakniki lah kok wong saiki ilang-ilangan sandal kok ono sing njupuk sandal ngawur. Niku jenengan ngene-ngene menelek nang kono lek sampe kairan sandal, ojo sampe njupuk sandal. Semacam sandal itu keleleran wis gak mungkin iki wong iki keleleran nang sampah nang ndi. Ojo sampai. Itu lebih jahiliyah daripada zaman jahiliyah dulu. Nyolong kan mengambil sesuatu yang bukan milik kita kan nyolong. Meskipun kita yakini ini paling boleh wong wis gak didolek ibadah, tapi mengambil milik orang lain itu banyak terjadi. Enten maneh kula nyeceni piyambak ketika kula umroh tahun 2013. Itu enten rencang mantun tawaf wada, mantun iku salat sunnah tawaf tenggoni nggurine makam Ibrahim. Tas sing dibeton iku ical. Jadi maling teng jero Masjidil Haram niku enten. Dan memang enten niku mau ilang, tas itu ical, isi HP, isi dompet. Untung paspor boten sampai hilang. Jadi maling termasuk itu enten di zaman saniki. Dan yang mungkin jenengan kirangan enten sing damel napa boten. Tapi enten nggih. Bahkan kula menangi salah satu jamaah umroh nggih, salah satu jamaah umroh. Niku bayar uang supaya iso nembung Hajar Aswad. Niku bayar uang, niku bayar kula supe pinten. Boten izin, wis bayar, lalu wis iso nambung Hajar Aswad baru cerita. Itu lebih jahiliyah daripada zaman jahiliyah. Sebab apa? Uang ketika
wis bayar uang nggih, bayar nggone orang yang jasa gampangane. Ayo kon kepengin nggo acara sholat 100.000 misalnya. Terus langsung uang sing nomor duit ini menyakiti orang yang lain yang berada di sekitar situ supaya uang sing bayar iki man iso ngembung hajar aswad. Jadi ada seperti itu tuh ada. Jadi ono wong kok nyewomu terus sing dibayar iku mang menopo menyakiti wis nyiput nyingkrino ati wonge gede-gede. Ngikut nyingkrino terus tujuannya cek saged nganggo ngajar aswad, maka sesuatu hal yang seperti ini lebih jahiliyah daripada zaman dulu. Jadi pun sampai misalnya jenengan meriko didadir meriko pun sampai bayar uang sing tujuan bayar supaya bisa ngambung hajar aswad. Ojo sampai sebab apa? Sebab yang dilakukan nanti mesti menyakiti yang lain, mesti ini mulai kuat tinggal mas coba ikut sikutan. Jadi jangan sampai karena apa nih teman, aman masjid Baitullah itu adalah tempat yang aman. Lanjutannya ayat wattakhidhu min maqami Ibrahim musholla, dan jadikanlah dari makam Ibrahim tempat sholat. Niki kita mboten nopo ngaji ayat niki, kula mawon niku ketika tidak membuka tafsir-tafsir yang besar itu kula mboten semerang. Ternyata dulu makam Ibrahim itu tempatnya mboten ngono. Jadi di tafsir Ibnu Katsir, makam Ibrahim dulu itu batunya itu nempel di dinding Ka'bah. Dan buatan kalau buka kitab tafsir yang besar-besar seperti itu. Jadi tentang tafsir Ibnu Katsir dikatakan dulu makam Ibrahim itu menempel nanggone dinding Ka'bah. Enten sing ngomong buatan nempel tapi tenggoni ideti Ka'bah. Sehingga apa? Biar niku akhirnya Sayyidina Umar mengusulkan supaya makam Ibrahim dipindah nang tempat sing rada adoh dugi Ka'bah. Ini ada dua riwayat. Yang riwayat yang pertama mengatakan ketika mindah makam Ibrahim itu cari Kanjeng Nabi sampun sedo, Sayyidina Abu Bakar sampun sedo. Jadi niku riwayat saking Aisyah. Tenggone kitab Imam Ibnu Katsir, tenggone tafsir Ibnu Katsir itu diceritakan zaman Kanjeng Nabi sampai zaman Abu Bakar As-Siddiq itu makam Ibrahim itu nempel nanggone dinding Ka'bah. Terus ketika zaman Umar makam Ibrahim itu digeser, dimundurno. Ada yang berkata itu bukan zaman Umar, zaman Kanjeng Nabi sampun dimundurno. Cuman yang mengusulkan Sayyidina Umar, sebab nopo zaman dia tiang niku ketika sholat ngadep Ka'bah niku kepingin langsung tenggone depan kali Ka'bah tidak ada yang menghalangi. Nah, makam Ibrahim karena berada di dekat Ka'bah, maka orang-orang niku enggan boten purun sholat tenggone gurine makam Ibrahim. Akhirnya Sayyidina Umar usul supaya makam Ibrahim diderek rotok nguri, terus diperintahkan sholat tenggone gurine makam Ibrahim. Dan itu kita praktekkan sampai sekarang. Jadi dengan macam tawaf niku ketika sudah selesai 7 putaran itu disunnahkan untuk sholat sunnah tawaf 2 rakaat di belakang makam Ibrahim. Yo gak kudu kenceng-kenceng pas ngeten iki mboten napa-napa. Jadi misalnya makam Ibrahim teng mriki jenengan sholat sisi mriku mboten napa-napa. Pokoke nanggone gurine gak kudu bener-bener persis. Niku menurut mazhab Maliki malah sholat sunnah tawaf itu wajib. Malah sholat sunnah tawaf itu wajib. Tapi menurut litune mboten sunnah mawon. Nah, sing jelas makam Ibrahim diceritakan itu adalah batu yang kedua yang sama dari Hajar Aswad. Jadi jenis batunya itu sama kali Hajar Aswad. Jadi makam Ibrahim biyen itu adalah batu yang selebar kurang lebih 0,5 meter niku man.
Itu bekas telapak kaki Nabi Ibrahim tasih enten. Sakniki mawon pun mboten wonten. Wis cekung ngeten. Wis mboten ketinggal sakniki jejak kakinya. Biyen itu tasih ketinggal biyen. Dan makom Ibrahim kali Hajar Aswad itu keduanya dari batu yakut dari surga. Jadi mriki dikatakan tentang Tafsir Asy-Syawi, waqad nazala huwa wal hajaru al aswadu ma'adam minal jannah wa huma yaqutanani. Jadi makom Ibrahim ambil Hajar Aswad itu diturunkan bersama Adam dari surga. Dan dulu makom Ibrahim dan Hajar Aswad itu batunya berwarna putih. Jadi diriwayatkan dalam hadis nazal hajarul aswadu minal jannah wa huwa asyaddu bayadun minal labani. Hajar Aswad itu turun teko surga dan warnanya lebih putih daripada susu. Lebih putih daripada susu. Fasawwadahu khotoya bani Adam. Terus berubah menjadi hitam soalnya dosoi anak Adam. Jadi asalnya putih. Begitu juga makom Ibrahim. Hajar Aswad itu putih, lebih putih daripada susu. Dengan bayang saiki dadi ireng. Pancene ketika jenengan umroh, ketika jenengan haji, itu lek iso niku ngambung Hajar Aswad. Coba menunggu. Besok itu akan menjadi saksi ketika kiamat kalau kita pernah menyentuhnya. Itu akan menjadi saksi. Tapi lek pancen boten saged ngambung daripada menyakiti yang lain, wis cukup cium jauh boten mawon. Cium jauh bismillah Allahu akbar, ngeten. Wis cukup. Tapi alhamdulillah kula ping 3 ziarah mriku nggih. Umroh 2013, haji 2015, umroh maneh 2016. Niku ketiga-tiganya niku saged ngambung Hajar Aswad kali 7. Kenapa? Nggih, salah satu hal yang jenengan enten sing bolak-balik mriku dari kesempatan ngambung Hajar Aswad. Tapi alhamdulillah kalau ketiga kali mriku nggih saged ngambung, malah dengan istri, kalau bojone bisa ngambung. Salah satu hal yang saya dawamkan, yang saya praktekkan teng mriku, ketika sampun niat ngambung Hajar Aswad, ayo tawaf untuk ngambung Hajar Aswad. Niku ketika badhe ngambung Hajar Aswad, yo tawasul nang Kanjeng Nabi. Tawasul nang Nabi Ibrahim. Tawasul nang Nabi Ismail. Niku kula praktekkan ngoten. Dan entah kebetulan apa tidak, kula lek mriku niku mesti sowan utawa paling boten dikatakan tumbut ngaji tenggone ndalemi Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Maliki Al-Hasani. Niku kula mriku. Dan setiap kali kula mriku niku kula pun disanjani kali rencang sing ten mriku sampeyan kok lungguh sisih kene, engko lek lungguh sisih kene engko sampeyan iso salaman. Dan itu saya praktekkan. Kula bolak-balik mriku dereng salaman kali Sayyid. Niku kula mboten saged ngambung Hajar Aswad, tapi sak mantune salaman kali Sayyid kula saged ngambung Hajar Aswad. Jadi lek iso nggih, bukannya harus, bukannya wajib, tapi lek saged menawa jenengan mriku, lek saged ngembung Hajar Aswad. Sebab napa Kanjeng Nabi niku nate dawuh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hajari wallahi. Kanjeng Nabi niku ngantos sumpah, wallahi la yaqasannahu wa yaumal qiyamati lahu ainani yubshiru bihima. Wallahi Allah itu akan memutus Hajar Aswad pada hari kiamat dan ia memiliki 2 mata untuk melihat. Wa lisanun yang dikubihi, dan dia memiliki lisan yang bisa berbicara. Yashhadu ala man istalamahu bihaqqin, dan dia akan menjadi saksi bagi siapa yang benar-benar menyentuhnya. Jadi mugi-mugi mawon sedaya sing hadir teng mriki sadar ini sedo
ditakdir saged tenggoni Baitullah, saged ningali Ka'bah sampun ganjaran, saged nyentuh lan ngambung Hajar Aswad. Lanjutane ayat wa ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'is sujud. Ahidna teng mriki nggih, teng mriki dimaknani lan wis janji sapa ingsun. Wa ahidna lan wis janji sapa ingsun. Sing dimaksud wis janji ini adalah ai amarona. Jadi maknanya niku wa amarona, wa ahidna ay amarona ila Ibrahim wa Ismaila. Dados maknanya niku sing pas, wa ahidna lan wis merintahaken sapa ingsun Allah ila Ibrahim marang Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail. Dan kami telah perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail antahhira baitiya, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf dan iktikaf dan yang rukuk dan yang sujud. Tafsir Ashawi itu dikatakan seperti ini. Pengarang tafsir Ashawi ini membuat dialog imajinasi, membuat dialog imajiner. Ingkulta illam yakun hina bina al-baiti awsanun. Lek awakmu ngomong, terus Imam Ashawi, kalau kamu berkata padahal sesungguhnya ketika Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail membangun Ka'bah itu kan belum ada berhala. Jadi yang dimaksud wa'idna ila Ibrahim wa Ismail an tahhira baitiya, bersihkanlah rumahku ini dari berhala. Padahal ketika Nabi Ibrahim Nabi Ismail bangun Ka'bah niku dereng tidak ada berhala di sekitar Ka'bah. Tapi mengapa kok diperintahkan untuk membersihkan, untuk mensucikan Baitullah? Jawabannya ya terus Imam Ashawi. Kultu ujibu bi anal murada tahhirahu fima yustaqbalu minaz zamanil ilmillahi. Sing dikarepno untuk membersihkan Baitullah itu adalah apa? Karena atas ilmu Allah, atas pengetahuan Allah, mending besok di zaman setelah Nabi Ibrahim, besok itu annal musyrikina satattakhidu awsanan. Orang-orang musyrik itu akan membangun berhala di sekitar Ka'bah. Walaysa muradu annal awsana kanat mawjudatan hina idin wa amaru bitoharin minha. Yang dimaksud bukan berarti pada saat Nabi Ibrahim membangun Ka'bah dengan Nabi Ismail itu sudah ada berhala di dalamnya, tidak. Tapi yang dimaksud atas ilmu Allah di zaman yang akan datang itu banyak orang musyrik membangun berhala, menyembah berhala di sekitar Ka'bah. Bahkan ketika Rasulullah teng Mekah itu di sekitar Ka'bah itu ada berhala jumlahnya sampai wonten 300 widak. Sing gede ono 10. Di antara sing gede itu sing terkenal Uzza, terkenal Lata. Itu berada di sekitar Ka'bah. Dan itu terjadi ketika Nabi tasik teng Mekah, sudah ada banyak berhala di dalamnya. Ditinggal kanjeng Nabi hijrah teng Madinah, niku kita tasik kata berhala tenggone Ka'bah, di sekitar Ka'bah. Baru ketika Fathu Makkah, ketika Ramadan tahun 8 Hijriah, itu kanjeng Nabi haji, menunaikan menunaikan umroh ketika Fathu Makkah, ketika kanjeng Nabi ini umroh Ramadan, ketika umroh Ramadan kanjeng Nabi umroh, itu baru kanjeng Nabi itu menghancurkan berhala-berhala di sekitar Ka'bah. Dan itu terjadi pada Ramadan tahun 8 Hijriah. Jadi begitu lama prosesnya untuk menghancurkan Ka'bah, itu sangat lama. Gak langsung kanjeng Nabi diutus jadi Rasul terus kuwabe berhala dihancurkan, tidak. Tapi baru dihancurkan, baru disucikan
dari berhala-berhala itu pada tahun 8 Hijriah pada saat Fathu Makkah. Dan ketika Kanjeng Nabi menghancurkan berhala-berhala itu, Kanjeng Nabi itu betok kayu. Setiap kali Kanjeng Nabi badhe menghancurkan berhala, Kanjeng Nabi niku maos ayat surah Al-Isra ayat 81, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Dibetok kayu langsung digobok dirukuno. Ono berhala maneh maca ayat maneh wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Dikuat maneh dilemparno maneh dirukuno maneh berhala-berhala di sekitar Ka'bah. Nah, kaya ngene niki kula sampeyan gak usah niru. Engko nek mari sampeyan nang gereja nang gone Borobudur sampeyan maca wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, sampeyan rusak berhala. Ya dicekel polisi sampeyan. Mlebu penjara sampai kayak ngono. Jadi ada hal-hal yang itu memang khusus untuk Nabi dan tidak bisa kita tiru. Salah satunya adalah ini. Pun jika kesenangan, mungkin tadi katakan anak. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al-mamati innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana lil yusra jannata wa yusra. Allahumma yassir lana wa aulatina wa dhurriyyatina wa jama'atina ziyarata Makkah wal Madinah fil haji wal umrah marratan ba'da marrah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.